Madzulo abwino. Monga dzana lija ndinadzalankhulaso nkhani yokhudzana ndi mitengo ya zokolola. Tachita mwayi tsopano kuti boma latulutsa mitengo imeneyi, ndipo uthenga wanga ukupita kwambiri kwa alimi kuti mbewu zimene tapeza pakali panopa tigulitse mosamala, chifukwa njala yagonera, ndipo ndi chikhulupiriro kuti yalowa mnyumba njala. Ndiye tiye tikonze zokolola zathu bwinobwino, ngati tingagulitseko koma tisamale, chifukwa ndi miyezi yochuluka imenenso yatsala kutsogolo kuti tidzafikenso kuti tipeze chakudya china. Chifukwa chimene tiyenera kusamalitsa kwambiri. Komanso ndimafuna ndilankhule nkhani ya mitengo ya azathu amene matraders amene akugula mbewu m'midzimu. Ndimafuna ndinene pano nena kuti sikelo imene ipezeke m'midzi, maka ndikukamba kwa ife achewa, azanga mafumu ena izo atithandizana kulankhula, koma ndimafuna ndinene kwa achewa kuti sikelo yosavomerezeka m'midzi imene sili ya Malawi Bureau of Standards ichokemo. Ndipo ndikofunika kuti ngati alibe ziyeneso zimenezo nkhani ipite ku polisi, cholinga chonena kuti alimi apindule. Kulima ndikowawa kwambiri, ndikovuta kuti tingoti ayi zikhale moteromo, ndifo jekha amene mitengo yake asanapereke. Komano izizi zimene boma latipatsazi nzofunika kuti tizisamale. Komanso alimi, khalani pasi pamene mufuna kugulitsa zinthu zanu. Ngati banja kambiranani ndikufuna kugulitsa ichi, chifukwa ndaonapo mabanja ena kwa achewako amazemberana, ndithu wina ukagulitsa pamene polima anali wonse, koma upeza kuti mayi kapena mbambo akuchita zinthu pa seli wina osadziwa. Ndiye zinthu zimene zimakhala zobwezetsa zinthu mbuyo, tiphunzire kuchita zinthu mosamala kwambiri, potengera kuti njala imapangitsa uchitsiru. Ndipo kuti zidalira boma kuti ndi limene lizipatsa chakudya, munthu wopemphapempha umakhala munthu osowa mtendere, komanso umakhala ngati chitsiru. Chifukwa chimenechi tifuna kuti mtundu wathu wachichewa kamene mwapezako kasungitseni, komanso musagulitse mwachisawawa mpaka pali chifukwa chake chimene anthu amagulitsira mbewu, koma osati kungoti chifukwa akutakuta kugulitsa inunso mukagulitse zokolola zanu. Ndimafunanso ndibwere ndi uthenga wanga kwa azathu amayi kwa kunja, mtedza mauona mmene mitengo mmene aperekera, koma zipeze kuti azathu aku Burundi au ku Rwanda ndi maiko ena amene magula mbewu mwachitsanzo ngati soya ndi mtedza. Tinene moona mtima kuti masikelo amene mukubweretsa m'midzimu ayi ndi osavomerezeka, ndipo sitivomereza kuti mitengo mtedza ndi mbewu imodzi imene yovuta kwambiri. Ukakolola thumba ndiye kuti ndi chigawo, ndiye kuti uwerengere kuti walima bwanji pamenepo, si nkhani ya masewera. Ndiye nonse amene mukugula mtedza ndi soya, aguleni alimi pa mtengo wovomerezeka ndi boma, kapenanso kupitirirapo, chifukwa makatikana ku nkhani imene yokhudzana ndi mtedza ndi soya, olo mtagula mopitirirapo mlimi akondwa chifukwa aona chogula. Koma ndimafuna ndinene pano nena kuti alimi m'midzimu, chonde yesetsani kuti mbewu zimene mukagulitsa kwa anthu azathu amene achoka maiko akunja, onetsetsani kuti masikelo ndiovomerezeka. Musavomereze sikelo ine liyonse yoti si ya Malawi Bureau of Standards kuti ikagwire ntchito m'madera mwanu. Utenga umene upitanso ngakhale kwa ma traditional authorities, ma sub-TAs. Nthawi zambiri anthu amene azathu amaiko akunja akumadutsa kwa anthu ngati amene chifukwa choti angokupatsa kandalama kochepa, koma njala ikalowa anthu ajatu akumudza makapempha sewe traditional authority. Soneza kuti ntchito yakuti